Siya si sa Bergan, na medyo sa Barangay Pasig, may isang store na mangiwan naman. Kaya si Bukod, kaya Mapadas. Ano kami ti anak nga talo, may isang babae, kaya dua mga lalaki, kasi Bukod ni Mapadas, Bukod ko Mapadas, nagang natursuri si Agamiris and natulay kami sa ligitan ng Bukod na pagdaan kasama si kami pa itinulo sa ligitan natin. At sigamat kapsa na Sakay si ipanggap iti misyon panagbalbali adu iti masuksurok ipanggap kada iti banat at sipod kang unahan iti panagdagdalyasat iti misyon ngayso iti pakatakwatan iti nagkaado nga makakitaan iti pagsayaatan ng pagtaksan may iso dagitoy iti kunatan yung panagbalbal iti misyon iti tayo makalakisaysayan ka iti misyon adu masosoro iti kinaimbag ang unaan kat panakatubay iti kananaken yung kastamit iti panagamiris kan kadagiti panagaramat kadagiti nga dumaduma nga organic fertilizer when organiko nga panggap nga bibisina may panggap iti may aplikar iti sinasaksakit ijay nga babae iti panagdadalyasa iso iti pakatubayan iti adu nga konfitayan ang kananaken kaya pagkataswatan iti adu nga pagsayatan na may panggap iti misyon na panagbalbali.